الحمد لله الذي بنعمته اهتدى المهتدون وبعدله ضل الضالون. سبحانه وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Аллахха махтау болсун. Аллай Аллахха. Аны ниъматы бла тюзелгендиле тюз джолгъа тюзелгенле, эмда аны тюзлюгю бла азашхандыла азашханла. Ол Аллахды сыйлы эмда бийик, кесини этген затларыны юсюнден ол сорулмайды. Эмда къалгъан, заратылгъан затла барыбыз да соруллукъбуз. Шагъатлыкъ этейик ол Аллахдан сора Аллах болмагъанына, эмда анга тенгишли бир киши да, бир зат да болмагъанына, эмда шагъатлыкъ этейик кертиси бла бизни башчыбыз эмда файгъамбарыбыз Мухаммад аны къулу эм келечиси болгъанына. Салауат-салам болсун ол файгъамбаргъа эмда аны ызындан келгенлеге къыямат кюннге дери. Эй муслиманла! Кертиси бла да ислам дини, Аллахдан келген динле, барысы да ала ислам динденле. Тюрленнгенчиннге дери, тюрлендиргенчиннге дери аны, ислам дин дегенни магъанасы ол тюз дин, Аллахдан келген дин. Адам тёлюсюне аллай заманда келеди дин, аллай заманда келгенди ислам дини. Адам тёлюсю тюрлю-тюрлю джахилликде, ширкде, къуллукъ этген болсун, башха къылыкълары болсун, эмда халалны харам этген, не уа башха тюрлю этген, кеслерини орталарында байламлыкъларын, зашауларын, джюрютгенлерин, къуллукъ этгенинде, зашауларында, хар затларында да не аманлыкъгъа батып тургъан халлеринде, ол заманда ийгенди Аллаху Тагъала адам тёлюсюне динни эмда кесини келечилерин. Адам тёлюсюн къайтарыргъа, не зат ючюн деп заратылыннган эсе да, ол затха, эмда не затха деп заратылыннган эсе да, ол затха. Аллаху Тагъала Къуранда аятланы биринде айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Аллаху Тагъала былайда бу эки аятда айтады, биринчи аятда, Аз-Зарият сурасында 56-чы аятда: «Мен, — дейди, — заратмагъанма зангыз да джин тёлюсюн, адам тёлюсюн да, зангыз да къуллукъ этер ючюн болмаса». Экинчи аятда, Аль-Анъам сурасында 162-чи эмда 63-чю аятлада айтады, Файгъамбаргъа айтады, алейхиссалам: «Айт, — дейди, — кертиси бла да мени этген намазым, къалгъан тутхан диним, мени зашауум эмда ёлюмюм зангыз да хар затланы да иеси бир Аллах ючюндю. Анга тенгишли бир зат да джокъду. Эмда мен ол затха буюрулгъанма, эмда мен бек биринчи муслиманладанма». Биринчи аятда Аллаху Тааланы айтханы бизге, адам тёлюсюн, джин тёлюсюн да зангыз да къуллукъ этерге ючюн джаратханма мен, дейди Аллаху Таала. Къаллай къуллукъ? Бир Аллахха къуллукъ, бир шексиз да. Алай бюгюнлюкде кёпле ол затны къуллукъ этген дегенни ангылайдыла. Адам сюелиб намазын эте эсе, закятын, садакъасын бере эсе, оразасын тута эсе, анга кёре, амалына кёре хардж къыла эсе, ол къуллукъларын, Аллах къуллукъларын эте эсе, къуру къул сунады. Алай ол къуллукъла бла байламлы эмда аны ичине кирген хар затдады. Аллахны экинчи аятда айтханы магъанасы андан чыгъады. Аллахны хар буйругъу ол къуллукъланы ичине киреди. Болмайды алай, бу затха мен бойсунама да, бу затны уа мен бойсунмайма, не уа сюйгенимча этеме деген. Файгъамбаргъа алейхиссалам буюргъанда, айт деп, аны экинчи аятда, хар затыбыз да бизни бир Аллах ючюндю. Ол къуллукъланы ичине кирелле бизни хар этген атламыбыз да, ашауубуз да. Кертиси бла да ислам динни бизге юйретгени, аны зорлукълары адам тёлюсюне, ала эки затдан чыгъалла. Эки зат бла байламлыла. Бек биринчиси, «Ля иляха илляллах» деген сёзюн, экинчиси, «Мухаммад Расулуллах». Бир Аллахдан сора Аллах жокъду, эмда Мухаммад аны келечисиди. Ол эки затдан чыгъалла, эмда ол эки зат бла байламлыла бизни бютеу этген къуллукъларыбыз, эмда бютеу да жашауубуз. Анга келишмеген болса, ол затлагъа, ала аны тышында болурла. Аны тышында болгъан не затды? Ислам дининден чыгъаргъан зат болурла. Ол себепден бизге дин, Аллаху Тагъала ол динни буюргъанда, ол затны юйретгенде, эмда сакъ болургъа керек деп, аны ичинде кёп зорлукълары, кёп айтылыннганы барды. Ол затланы тышына чыкъгъан, ол затлагъа бойсунуп, аланы толтурмагъанлай, андан башханы этген. Аллаху Тагъала Къуранда аятланы биринде айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Сен кёрмеймисе, дейди, аллайны, ким кесини Аллах этип, кесини нафсысын, хауасын алгъан эсе да, Аллаху Тагъала аллайны азашдыргъанын, эмда аллайгъа къулакъларына эшитмезча бегим салгъанын, кёзлерине, жюрегине ау салгъанын, эмда ким тюзетирикди аны, бир Аллах болмаса, ол затланы сиз эсигизге салмаймысыз, дейди Аллаху Тагъала. Ол Аллаху Тагъала бизге берген динден, динни зорлукъларындан чыкъгъан, ким кесин ол биягъында айтылыннганча жахил зорлукълагъа, ол затлагъа атхан, ол затлагъа бойсуннган, ол Аллахны зорлукъларындан чыгъады. Аланы алсакъ, тенглешдирсек, ол аятда айтылыннганча кесини нафсысына, хауасына къуллукъ этген болады. Аллахны зорлукъларындан чыгъып, кесини нафсыны, хауасын айтхан. Аллах бла сакъланайыкъ, шайтанны жолун тутхан болады. Шайтанны ызындан баргъан болады. Эмда ол затлагъа къуллукъ этген болады. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ قول الله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. فقال: يا رسول الله، لسنا نعبدهم. قال: أليسوا يحلون ما حرم الله فتحلونه، ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال علي: بلى. قال عليه الصلاة والسلام: فتلك عبادتهم. Бир сахаба, Адий ибн Хатим деген, Аллах разы болсун анга, бир кере Файгъамбарны алейхиссалам Къурандан аятны окъуп тургъанын эшитгенинде, аят Къуранда, Тауба сурасында 31-чи аят. Ала, дейди, алгъандыла кеслерини билимли алимлерин эмда ол билиучю билгичлерин Аллахдан башха этип, алагъа къуллукъ этерге. Ол заманда ол аятны эшитгенинде ол сахаба Файгъамбаргъа сорду: «Эй Аллахны келечиси, да биз алагъа къуллукъ этмейбиз да», — деди. Ол заманда Файгъамбар алейхиссалам айтды: «Ала, ол Аллахны динине бойсунмагъанлай, ол аланы алимлери, билимлилери Аллаху Тагъала харам этген затны халал этемилле? Харам этген затны халал этемилле? Эмда алагъа тынгылап, ол затны сиз алай этемисиз?» — деди Файгъамбар алейхиссалам. Ол заманда Али: «Хау», — деди. «Ма олду алагъа къуллукъ этген», — деп, Файгъамбар алейхиссалам алай айтды. Ол себепден, эй Аллахны къуллары, муслиманла, муъминле, бизге ол затланы юсюнде сакъ болургъа керекди. Аллаху Тагъаланы берген зорлукъларын динде, шериатда саулай да тюрлендирмегенлей, анга кёре биз аны алай зюрютюрге керекбиз. Мен былай тутунама дегеннге угъай, Аллаху Тагъала къалай буюргъан эсе, Файгъамбар алейхиссалам къалай келтирген эсе, къалай юйретген эсе бизге, аны ол халде. Аланы бизге келтирген, юйретген, ол затны биз этдирген, ол алимлени, динни ичинде алимлени ишлери эди. Ол халде Аллахны ашхылыгъындан бюгюнлюкге дери бизге ол Къуранны аятларын, Файгъамбар алейхиссалам сюннетин, хадислерин бизге ангылатхан, зетдирген ала алимле болгъанла. Ол затланы тышына чыгъып, бизни зокъду мадарыбыз, аны мен былай сюеме, былай сунама, мен былай этерикме деген ол болмайды. Ма биягъында хадисде айтылгъанлай, ким ол затха алай этгени болса, сюйсе, терсинден биреуню айтханын этсин, сюйсе, кесини нафсындан, хауасындан айтханына тынгыласын, сюйгенин этсин, ол Аллахдан башхагъа къуллукъ этгеннге саналгъан этеди. Аллах бла сакъланайыкъ ол затладан. Аллаху Тагъала бизге динни, шериатны къалай берген эсе, ол халде ариулай, тюзлей зюрютюрге Аллах бизге иман да, акъыл да, онг да берсин. Эм да Аллаху Тагъала къыямат кюнде сюелгенде, Файгъамбар алейхиссалам къатында сюелирге Аллаху Тагъала насып этсин.